L'herbe se coucha sous son poids, son corps formait une colline vivante. Bonsoir et bienvenue sur les légendes de Monsieur Lee. Je m'appelle Sébastien Lee et chaque dimanche, je vous offre un conte d'1 heure lu à voix apaisante pour vous détendre et vous permettre de trouver peut-être le sommeil. Aujourd'hui, je partage un conte avec vous sur la figure mythique du dragon. Je tiens à remercier celles et ceux qui sont abonnés. Merci pour votre soutien et aussi souhaiter la bienvenue aux nouvelles et aux nouveaux. N'hésitez pas à vous abonner, c'est un petit geste pour vous, mais un grand soutien pour cette chaîne. Aujourd'hui donc, un conte consacré à la figure du dragon. Ce conte fait partie d'un cycle lié à 4 musées de Toulon et celui-ci est écrit spécialement pour le musée d'art asiatique de Toulon. Installez-vous confortablement, détendez-vous, respirez, en route. Avant les royaumes, avant les routes, avant les ports, avant les premiers mots gravés sur la pierre, la terre n'avait pas encore appris la forme des jours. Elle respirait lentement sous un ciel sans mémoire, et les montagnes n'étaient que des épaules brûlantes. Les mers, vastes et neuves, battaient contre des rivages encore tendres. Des forêts de fougères géantes frémissaient dans la brume tiède. Nul chant d'homme ou de femme ne montait encore vers les nuages. Au fond des océans dormait une chaleur ancienne. Dans les entrailles des volcans grondait une lumière enfermée. Entre l'eau profonde et le feu caché grandissait depuis des âges un souffle que rien ne pouvait encore nommer. Il roulait sous les vagues, il montait dans les cendres, il passait dans les vents du matin, il cherchait une forme. Puis vint l'heure, et la mer se souleva sans tempête, les falaises tremblèrent comme des bêtes réveillées, les nuages s'ouvrirent en silence, et du milieu des écumes monta une longue courbe vivante, brillante comme une rivière au soleil. Des écailles pâles ruisselaient d'écume. Une crinière de vapeur suivait chacun de ses mouvements. Des yeux s'ouvrirent, vastes et calmes, pareils à 2 astres encore jeunes. Le premier dragon leva la tête. Quand il inspira, les vents changèrent de route, et quand il expira, une pluie fine tomba sur les terres noires. Et là où cette pluie toucha le sol, de jeunes herbes naquirent aussitôt. Les pierres refroidirent, les eaux se clarifièrent. Il ne rugit pas, il n'avait rien à vaincre,
il regarda seulement le monde neuf qui s'étendait devant lui, les plaines fumantes, les mers sans navire, les montagnes rouges et les ciels immenses. Alors il glissa dans l'aube avec la lenteur d'un fleuve céleste, et la lumière du matin, pour la première fois, sembla avoir un gardien. Les saisons commencèrent à apparaître. Les fleuves changèrent de rive, les forêts avancèrent sur les plaines, puis reculèrent devant le froid. Le monde apprenait lentement à se transformer. Sur les terres neuves vivaient désormais de petites tribus d'hommes et de femmes. Ils dressaient des feux à l'entrée des cavernes, taillaient des pierres, suivaient les troupeaux dans l'herbe haute. Ils connaissaient le pas des mammouths, l'odeur des loups, le cri des oiseaux de nuit, mais il existait encore au-dessus d'eux une présence dont ils ignoraient la mesure, car le dragon passait rarement près du sol. Il suivait les vents hauts, là où l'air devient mince et clair. Souvent, nul ne voyait son corps en entier. On apercevait seulement une ombre immense glissant sur les collines, plus vaste qu'un nuage. Les rivières frémissaient à son passage. Un matin d'aube pâle, 2 chasseurs gravirent une falaise pour chercher les traces du gibier. Le givre blanchissait encore les herbes et la vallée fumait encore de brume. Soudain, l'un d'eux s'arrêta. Dans la terre humide, au bord de la falaise, une empreinte creusait le sol. Elle était ronde comme un bassin et profonde comme une tombe. Autour, les pierres s'étaient fendues sous le poids. De minces filets d'eau y coulaient déjà. Les 2 hommes posèrent leurs mains dans cette marque gigantesque et n'en couvrirent pas le quart. Alors l'ombre passa, elle glissa au-dessus d'eux sur la falaise et sur toute la vallée. Les chevaux sauvages partirent comme une vague brune. Les arbres plièrent. Les 2 chasseurs tombèrent à genoux sans savoir s'ils devaient prier ou s'enfuir sur le champ. L'un ferma les yeux, l'autre les garda ouverts, et quand ils relevèrent la tête, le ciel était vide. Le soir même, dans la caverne, ils tracèrent sur la pierre une longue forme sinueuse, avec du charbon noir et de l'ocre rouge. Ainsi naquit la première trace du dragon. Les hivers se succédèrent, les glaciers avancèrent comme des armées blanches. Des lacs naquirent dans le creux des roches. Des falaises se fendirent, des forêts poussèrent et disparurent. Le dragon traversait ces changements comme un nageur traverse des reflets.
Il volait au-dessus des déserts, il glissait entre les pics de glace, il dormait parfois des années dans la chaleur d'une montagne creuse. Quand il se réveillait, des vallées entières avaient changé de visage. Là où s'étendait jadis une plaine d'herbes hautes, se dressait maintenant une forêt sombre. Et là où coulait un fleuve immense, ne restait qu'un lit de pierre. Au début, cela l'émerveilla. Il regardait le monde inventer sans cesse de nouvelles formes, des arbres aux feuilles larges, des oiseaux aux plumes éclatantes, des troupeaux innombrables courant dans la poussière d'or du soir. Rien ne demeurait pareil, et tout pourtant continuait. Mais un jour, sur une colline battue par le vent, il reconnut un cercle de pierres où des hommes avaient autrefois veillé près d'un feu. Il s'y posa un silence. Le feu n'était plus là, les voix n'étaient plus là, les ossements même étaient retournés à la terre. Plus bas dans la vallée, d'autres humains vivaient déjà, mais leurs visages avaient changé. Leurs outils étaient nouveaux, ils chantaient d'autres chants. Ils ne savaient rien de ceux qui avaient peint sa forme sur la paroi des cavernes. Le dragon leva les yeux vers le ciel immense. Alors il comprit que les arbres passaient, que les bêtes passaient, que les peuples aussi passaient, de la même manière que les rivières, que tout naissait, grandissait, s'effaçait pour renaître autrement, mais lui seul demeurait seul. Et cette pensée fut plus froide qu'une mer gelée. Il poussa un long souffle qui fit tourner les nuages, puis il reprit son vol, plus lentement qu'autrefois. Sous ses écailles brillait encore la lumière des premiers jours, mais dans ses yeux venait de naître quelque chose de nouveau, la solitude des êtres que le temps n'emporte pas. Longtemps le dragon vola sans descendre. Il suivit les vents les plus hauts, là où les aigles eux-mêmes hésitent à aller. Sous lui passaient les saisons, comme des étoffes qu'on déroule, blancheur des neiges, verdure neuve, poussière d'été, feuilles rouges des grands automnes. Il regardait le monde changer, mais ne s'y opposait presque plus. Pourtant la solitude ne dort jamais tout à fait. Un soir, alors que le soleil se noyait dans une mer de cuivre, il aperçut sur une île minuscule 3 feux allumés en triangle. Des humains y dansaient autour des flammes, leurs ombres bondissaient sur les rochers, le tambour d'un tronc creux battait dans l'air. Le dragon ralentit. Il se cacha derrière un banc de nuages et observa. Une enfant tomba en riant
Une vieille femme releva ses cheveux blancs pour mieux voir les étoiles. Deux chasseurs se disputèrent un poisson, puis éclatèrent de rire. Une jeune mère berçait son nourrisson en frappant doucement la mesure de son pied. Le dragon pencha la tête. Ces êtres naissaient, se fatiguaient, se dispersaient. Pourtant, ils savaient rire au milieu de la nuit, chanter sous la pluie, partager ce qu'ils possédaient, allumer de petits soleils dans l'obscurité. Alors, pour la première fois, depuis le début des temps, il sentit naître en lui une curiosité légère, on pourrait dire joyeuse. Alors il décida de descendre plus bas. Son immense ventre effleura les nuages, et son passage fit tournoyer les étincelles des feux sans les éteindre. Les danseurs levèrent la tête. Quelques-uns crièrent, d'autres tombèrent à genoux. Mais l'enfant qui avait ri tendit les bras vers le ciel comme s'il saluait un oiseau. Le dragon eut un mouvement étrange, une ondulation souple qui ressemblait à un sourire. Puis il repartit. Toute la nuit, il suivit les côtes, les rivières, les plaines habitées. Ici, un chant montait d'un village. Là, une barque glissait sous la lune. Plus loin, des mains façonnaient l'argile au coin du feu. Le monde n'était plus seulement vaste, il était peuplé. Et dans ce peuple innombrable, le dragon décida de chercher un regard qui ne tremblerait pas devant lui. Le dragon suivit longtemps la course des nuages vers l'Orient. Il traversa des chaînes de montagnes bleues, des forêts de bambous frémissantes, des plaines couvertes de rivières brillantes comme des fils d'argent. Plus il avançait, plus l'air devenait chargé en eau et de parfums verts. Au-dessous de lui, d'immenses rizières en terrasse. Elles montaient sur les collines comme des miroirs posés en escalier, les uns à côté des autres, les uns au-dessus des autres. Le ciel s'y reflétait, des hommes et des femmes, les jambes dans la boue tiède, repiquaient les jeunes pousses en ligne. Leurs chapeaux semblaient des fleurs claires ouvertes sur la terre. Mais cette année-là, la pluie tardait. Les canaux baissaient de jour en jour. Par endroits, la boue se fendait. Les buffles avançaient lentement dans les champs secs, comme s'il manquait d'eau. Le soir, les anciens levaient les yeux vers un ciel fermé comme une porte. Le dragon vit cela. Alors il descendit entre les montagnes, son long corps traversa les brumes, ses moustaches frémirent dans le vent chaud. Nul rugissement n'annonça sa venue. Il glissa simplement au-dessus des crêtes, vaste et silencieux comme une rivière suspendue.
Un enfant fut la première à le voir. Elle laissa tomber son panier de graines et resta immobile, la bouche ouverte. Puis les autres levèrent la tête à leur tour. Personne ne courut. Les vieillards posèrent les mains l'une contre l'autre. Les femmes inclinèrent doucement le front. Les hommes cessèrent leur travail. Le dragon inspira. Les feuilles de bambou se retournèrent toutes ensemble. Les étangs frémirent, les oiseaux disparurent dans les branches. Puis il expira, des nuées sombres arrivèrent de tous horizons. Une pluie lente, large et tiède se mit à tomber sur les terrasses, sur les chemins, sur les toits, sur les épaules offertes. L'eau courut de bassin en bassin, les graines reprirent leur souffle, le peuple riait sous l'averse. Le dragon regarda ces visages mouillés levés vers lui. Il y lut non de la peur mais de la gratitude. Son vol devint souple, léger. Il comprit qu'en certains lieux, on n'honore pas ce qu'on possède, on honore ce qui donne sans rester. Après les grandes rizières, le dragon suivit la pente des fleuves jusqu'à la mer chaude du sud. Là, la terre ne finissait pas d'un seul trait. Elle se brisait en milliers d'îles, de caps, de pics dressés hors de l'eau comme les dents anciennes d'un géant endormi. Entre ces pierres montaient des brumes lentes où le ciel et la mer échangeaient leurs couleurs. À l'aube, la baie semblait flotter hors du monde. Des barques en bois glissaient sans bruit. Des rames fines entraient dans l'eau. Au loin, quelques maisons sur pilotis tenaient au-dessus des marées. Des lanternes encore allumées balançaient leurs petites flammes jaunes dans la vapeur du matin. Le dragon aima ce lieu aussitôt. Ici, nul vent violent ne le forçait à lutter. Nulle montagne de feu ne grondait sous son sommeil. Tout invitait au glissement, à la courbe, au silence. Il descendit très bas, si bas que ses moustaches effleurèrent la surface de la mer. Alors l'eau se couvrit de cercles lumineux. Le dragon aima ce lieu aussitôt. Ici, nul vent violent ne le forçait à lutter. Nulle montagne de feu ne grondait sous son sommeil. Tout invitait au glissement, à la courbe, au silence. Il descendit très bas, si bas que l'extrémité de ses moustaches effleura la surface de la mer. L'eau se couvrit de cercles lumineux. Un vieux pêcheur leva les yeux. Son visage était sillonné comme l'écorce d'un arbre. Il ne cria pas, il posa simplement sa rame en travers de la barque et salua d'un lent mouvement de tête comme on salue un voisin rencontré souvent. Le dragon passa au-dessus de lui. Son long ventre d'écaille
reflétait les lueurs de l'aube. Entre les pics calcaires, son corps apparaissait puis disparaissait, semblable tantôt à un nuage, tantôt à une île mouvante, tantôt à un fleuve suspendu dans le ciel. D'autres pêcheurs virent sa traversée. Aucun ne prit la fuite. Quelques-uns suspendirent à leur proue des rubans rouges. D'autres laissèrent dériver des fleurs sur l'eau. Une enfant alluma une lanterne neuve et la poussa doucement au large. Le dragon observa ses gestes, des gestes qui ne bâtissent ni statue, ni palais pour lui plaire. Il ne lui demandait ni richesse, ni victoire. Ils offraient seulement de petites lumières à ce qui passait. Alors il ondula entre les brumes avec une grâce nouvelle. Il comprit qu'il existe des peuples qui savent accueillir le merveilleux sans bruit, comme on ouvre une porte à l'aube pour laisser entrer la lumière. Au-delà des mers tièdes, le dragon gagna des îles où la terre respirait par la bouche des montagnes. Là, des sommets noirs montaient droit vers le ciel. Certains fumaient nuit et jour, d'autres gardaient sous la neige une braise secrète. La forêt des pins s'accrochait aux pentes raides. Les lacs reflétaient des nuages si purs qu'on eût cru voir le ciel posé sur la terre. Le dragon sentit sous ses ailes une chaleur ancienne. Elle venait des profondeurs, de ces feux cachés qui remuent sans cesse sous la pierre. Cela lui rappela sa propre naissance, quand l'eau et la lave avaient mêlé leur souffle pour lui donner forme. Il tourna longtemps autour du plus haut volcan, puis choisit de s'y poser. Il glissa dans un cratère immense. La roche y était rouge par endroits, noire ailleurs, veinée aussi d'or et de cendre. Des fumées lentes montaient des fissures. Le dragon enroula son corps autour d'un lac brûlant et ferma les yeux. Son souffle se mêla à celui de la montagne. Les villages au pied du volcan virent la fumée changer de forme. Des prêtres montèrent au temple de bois. Ils firent sonner des cloches graves. Des moines balayèrent les marches de pierre avant l'aube. On déposa des bols de riz, des branches de pin, des tissus blancs tournés vers le sommet. Personne ne cria au monstre. On savait ici que ce qui détruit peut aussi protéger. La même flamme qui consume éclaire la nuit. La même terre qui tremble nourrit les rizières. Pendant des années,
le volcan demeura calme. Quand la colère du feu voulait monter trop vite, le dragon ouvrait les yeux sous la roche et expirait lentement. Alors la montagne grondait puis se rendormait. Les villages restaient debout, les cerisiers continuaient de fleurir au printemps. Un soir de neige légère, un moine grimpa seul jusqu'au bord du cratère. Il s'agenouilla face aux fumées et resta sans bouger jusqu'à la nuit. Le dragon entr'ouvrit une paupière d'ambre. Le moine ne demanda rien. Il remercia seulement pour la paix accordée. Alors le dragon replia de nouveau ses yeux dans l'ombre chaude. Alors le dragon referma de nouveau ses yeux dans l'ombre chaude. Il comprit qu'il existe une puissance plus rare que la force, celle qui choisit de se contenir. Le dragon quitta les îles du feu et suivit longtemps la courbe du monde vers le nord. L'air devint plus mince, plus coupant. Les mers prirent la couleur du fer. Ici les forêts se firent plus rares. Bientôt, il ne resta que des falaises sombres, des fjords profonds, des glaciers avançant en silence comme des palais de verre. L'hiver régnait ici avec une patience sans fin. La nuit pouvait durer des semaines. Et le jour, lorsqu'il revenait, n'était qu'une lueur pâle glissant au ras de l'horizon. Le vent mordait la peau, les vagues frappaient les rochers avec la rage des bêtes enchaînées. Le dragon aimait pourtant cette rudesse. Il plongea sous les eaux noires, où les icebergs dérivent comme des montagnes perdues. Il remonta au milieu d'une baie gelée, soulevant autour de lui des plaques de glace brisées. Son dos, couvert d'écailles sombres, étincela sous les neiges. Sa longue nuque fendit la brume. Au même instant, 3 navires entraient dans le fjord. Leurs proues, sculptées en tête de loup, coupaient la mer lourde. Des voiles rouges claquaient sous le vent. Au bord se tenaient des hommes aux épaules larges, vêtus de laine et de fourrure, le front durci par les froids anciens. Ils virent surgir la forme immense. Un cri courut de bateau en bateau, les rames s'arrêtèrent, des boucliers furent saisis, des lances se dressèrent vers le ciel. Certains invoquèrent leur Dieu, d'autres serrèrent les dents en silence. Le dragon pourtant ne fit aucun geste de guerre. Il observa ces hommes qui répondaient à leur peur par le combat, comme on répond au feu par davantage de feu. Puis il passa près d'eux avec la vitesse d'un torrent, son corps
fit lever une vague si haute qu'elle porta les navires plus loin dans le fjord, à l'abri dans un récif caché. Quelques instants plus tard, derrière eux, alors qu'ils étaient partis, une masse de glace se détacha de la falaise et s'écrasa à l'endroit même où ils se trouvaient quelques instants plus tard. Les marins comprirent trop tard ce qui venait de les sauver. Déjà le dragon s'éloignait dans la neige, et ce soir-là, autour des feux, on raconta qu'un monstre des glaces avait voulu les dévorer, et nul ne sut qu'en réalité, il les avait protégés. Après les mers de glace, le dragon descendit vers des terres où la lumière tombait droite du ciel. Les neiges disparurent, les roches sombres cédèrent la place à de vastes plaines blondes. L'air sentait la poussière chaude, les herbes sèches et la pluie lointaine qu'on espère plus qu'on ne la voit. Il traversa des savanes immenses. Des acacias ouvraient leurs branches comme des mains patientes. Des troupeaux couraient au loin en longues lignes mouvantes. Les girafes glissaient entre les arbres avec la lenteur des songes. Les éléphants marchaient comme de petites collines vivantes, et au crépuscule, des lions rugissaient dans les herbes hautes, et ce bruit roulait jusqu'aux étoiles. Mais cette saison-là, la sécheresse durait trop. Les mares n'étaient plus que de la boue craquelée. Les rivières se cachaient sous les pierres. Les feuilles perdaient leur force. Les bêtes se rassemblaient autour des derniers trous d'eau, maigres, silencieuses. Les villages levaient chaque soir des yeux fatigués vers un ciel dur et vide. Le dragon vit les traces de soif jusque dans la poussière. Il monta très haut, à l'endroit où les vents se croisent, et il tourna sur lui-même, en vaste cercle au-dessus de la plaine. Ses ailes brassèrent l'air brûlant, sa queue fendit les nuées lointaines, son souffle appela les eaux retenues derrière l'horizon. Vint une odeur, l'odeur sombre et fraîche de terre mouillée qui précède la pluie. Les enfants furent les premiers à la sentir. Ils sortirent des cases en riant. Les chiens aboyèrent vers le ciel. Puis le tonnerre parla. Les nuages arrivèrent en troupeaux noirs. La lumière se fit verte un instant. Alors l'averse tomba, large, dense, joyeuse. Elle frappa les toits, les troncs, les épaules, les plaines. La poussière devint boue, les mares se remplirent. Les femmes dansèrent pieds nus sous cette eau neuve. Les hommes frappèrent les tambours. Les anciens levèrent les bras vers le ciel. Le dragon passa au-dessus d'eux comme une ombre bienfaisante. Il comprit qu'en certains lieux, il n'a pas besoin ni d'or ni de palais. Il suffit qu'une source revienne, chaude,
Le dragon revint vers des terres plus fraîches, là où les saisons se lisaient dans la couleur des feuilles. Il suivit des fleuves larges, traversa des plaines labourées, longea des forêts de hêtres et de chênes. Peu à peu les montagnes se rapprochèrent. Leurs cimes gardaient encore de la neige, même au printemps. Le matin, des cloches lointaines roulaient d'une vallée à l'autre. Au creux de l'une d'elles se tenait un village de pierres grises. Les toits fumaient doucement. Des poules grattaient la terre devant les portes. Une fontaine claire chantait sur la place. Les femmes secouaient des draps aux fenêtres. Les hommes rentraient du bois avec des charrettes lentes. Tout semblait petit, rangé, familier. Le dragon passa très haut. Il cherchait toujours ce regard qui ne fuirait pas, cette présence parfaitement simple qui ni ne l'honorerait, ni désirerait le posséder, ni ne le craindrait. Souvent les humains levaient les yeux trop tard, ou bien ils tremblaient avant même de comprendre ce qu'ils voyaient, ou encore ils le regardaient non pour ce qu'il était au fond, mais pour ce qu'il représentait. Ce matin-là, la brume montait des prés. Une petite fille gardait 2 chèvres sur le chemin des hauteurs. Elle avait les joues rouges à cause du froid, des sabots un peu trop grands et une écharpe tricotée de laine bleue. Tandis que les bêtes broutaient entre les pierres, elle regardait les nuages courir entre les sommets. Alors quelque chose bougea derrière la brume. D'abord une courbe lente, puis une longue nuque d'ombre, puis l'éclat bref d'une écaille frappée par le soleil, immense, silencieux. Le dragon glissait entre les cimes comme une rivière suspendue. La petite fille cessa de respirer. Ses yeux s'ouvrirent plus grands que la vallée elle-même. Une main resta posée sur la corde d'une chèvre. Le dragon était loin, trop loin pour distinguer ce petit être debout dans l'herbe. Il poursuivit sa route. La fillette resta seule avec le vent. Quand elle redescendit au village, elle parla d'un grand serpent de nuages aux yeux d'or. On rit doucement, on lui caressa les cheveux et on lui dit que ce n'était qu'un brouillard du matin. Elle se tut, mais cette nuit-là, en fermant les yeux, elle revit dans la montagne une présence qui cherchait quelqu'un. Les jours suivants, la petite fille remonta souvent vers les hauteurs. Dès l'aube, avant même que le village n'ouvre ses volets, elle menait ses chèvres sur les sentiers pierreux. La rosée mouillait ses sabots, les herbes froides brossaient ses chevilles. Au-dessus d'elle, les crêtes sortaient lentement de la brume.
comme des îles naissant d'une mer blanche. Elle l'attendait, elle faisait semblant de tresser des couronnes de fleurs, mais son regard revenait toujours vers le ciel. Chaque nuage long devenait une promesse, et chaque ombre glissant sur les pentes faisait battre son cœur plus vite. Le dragon, lui aussi, revenait parfois dans cette région. Il suivait les courants d'air qui montaient des vallées. Il passait au-dessus des sapins noirs, des torrents brillants, des prairies où tintaient les cloches des troupeaux. Quelque chose, sans qu'il sache quoi, l'attirait vers ce lieu. Une présence légère, presque invisible, comme une lampe cachée derrière une fenêtre. Un matin de grand vent, leurs routes faillirent se joindre. La fillette se tenait debout sur un promontoire. Ses cheveux volaient autour de son visage. Le dragon glissait derrière un voile de nuée basse. S'il avait baissé la tête, ne serait-ce que d'un souffle, il l'aurait vue. S'il avait tourné les yeux vers la falaise, il aurait rencontré ce regard doux. Mais à cet instant, un grondement éclata. Une corniche de glace céda plus haut dans la montagne. La neige dévala en tonnerre blanc. Les chèvres s'affolèrent et la petite fille cria malgré elle et se jeta derrière un rocher pour se cacher. Ce cri monta jusqu'aux nuages. Le dragon l'entendit. Il sentit la peur qui vibrait dans l'air, pareil à tant d'autres peurs traversées depuis les siècles lorsque les humains le voient. Il pensa encore, non, pas ici, pas maintenant, pas à nouveau. Alors il prit de la hauteur et disparut vers les sommets. Quand le silence revint, la fillette sortit de sa cachette. La neige avait blanchi le sentier, le ciel était parfaitement vide. Seule une longue écaille argentée, prise dans une branche de pin, frémissait au vent, et elle la prit contre elle comme un secret. Ainsi passa leur seconde rencontre manquée, si proche qu'un souffle aurait pu tout changer. Bien des saisons après, une femme âgée prit le chemin du village où elle était née. Ses cheveux avaient désormais la couleur des premières neiges. Ses mains portaient la trace du travail, des hivers, des caresses données aux enfants devenus grands. Son pas était plus lent qu'autrefois, mais aussi plus sûr. Elle n'avait plus besoin de courir pour croire avancer. La route montait entre les prés, là où passaient jadis des charrettes grinçantes, désormais des voitures filaient en soufflant de la poussière. Certains vergers avaient disparu, d'autres arbres plus jeunes poussaient à leur place. Le vieux pont de pierre tenait encore sur la rivière.
Quand elle aperçut les montagnes, elle s'arrêta longtemps. Les cimes étaient les mêmes. Leur neige prenait au soir une teinte rose que nul siècle n'avait changée. La brume montait toujours des sapins à l'aube. Les cloches roulaient encore d'une vallée à l'autre, plus rares peut-être, mais fidèles. La maison familiale l'attendait au bord du village. Les volets grinçaient, le jardin penchait doucement vers l'oubli. Les pierres du seuil s'étaient creusées sous des pas disparus. Elle poussa la porte, ouvrit les fenêtres, balaya la poussière lente des pièces restées fermées, et l'air entra comme une eau neuve. Au fond d'un coffre dormaient quelques objets sauvés du temps, une vieille nappe, des jouets de bois, et enveloppée dans un linge jauni, une longue écaille pâle. La femme la prit dans ses paumes, et aussitôt lui revint l'odeur des herbes mouillées, le cri des chèvres, la morsure du vent sur la falaise, et elle revit à cet instant une forme immense glissant entre les nuées, son cœur reconnu avant sa mémoire. Le soir tomba, elle sortit une chaise devant la maison et s'assit face aux montagnes. Pour la première fois depuis des années, personne ne l'appelait, rien ne pressait, aucune tâche ne devait être accomplie. Le silence n'était pas vide, il était plein d'une attente continue et douce. Elle resta là jusqu'à la nuit. Très haut au-delà des derniers nuages, le dragon sentit se rallumer une lumière qu'il croyait perdue pour toujours. Les jours suivants, la dame revint chaque soir devant la maison. Elle y apportait sa chaise de bois, un châle doux pour ses épaules et parfois une tasse fumante qu'elle oubliait de boire et dont la fumée disparaissait petit à petit. Elle venait s'asseoir face aux montagnes comme on s'assied face à une mer intérieure. Le village derrière elle allumait peu à peu ses fenêtres et devant les cimes entrait l'ombre petit à petit. Elle regardait seulement la lumière changer sur les pentes, les derniers oiseaux rentrer dans les sapins, la brume sortir des ravins avec patience. Ses mains reposaient ouvertes sur ses genoux et l'écaille pâle glissait entre ses doigts comme un galet lisse. Le temps autour d'elle semblait ralentir. Les voisins la saluaient en passant. On disait qu'elle aimait prendre l'air du soir, tandis que des enfants couraient sur la place en riant. Un chien aboyait à la lune naissante,
Et puis peu à peu, le village se taisait et l'on n'entendait plus que l'eau de la fontaine et quelques cloches éparses au loin. Ce soir-là, l'air changea. Les feuilles du noyer tournèrent leurs faces claires. Les poules se serrèrent sous l'abri, sans raison apparente. Même le chien se tut d'un seul coup. Une fraîcheur vaste descendit des hauteurs, non pas froide mais profonde, comme si une porte invisible venait de s'ouvrir dans le ciel. Alors la femme leva les yeux et au-dessus des crêtes, les nuages se soulevèrent lentement. Quelque chose avançait derrière eux, si grand que les étoiles semblaient bouger avec lui. On entendit alors un battement sourd, espacé, immense. Ce n'était ni un tonnerre, ni le vent. C'était le rythme ancien d'ailes capables de porter les siècles. Les toits frémirent, l'eau de la fontaine vibra en cercles concentriques, les lanternes des fenêtres tremblèrent. La femme ne recula pas. Elle resserra simplement son châle autour de ses épaules et demeura là assise, le visage toujours levé. Nulle peur ne traversa son regard. Les longues années avaient emporté bien des choses, la force de ses bras, la hâte du matin, certains visages aimés. En échange, elle lui avait laissé un regard paisible, sans agitation. Le battement se rapprocha encore. Très haut, le dragon sentit cette absence de crainte, plus clairement qu'un feu dans la nuit. Alors il commença sa descente. Les nuages s'ouvrirent comme un rideau de laine sombre. Le dragon descendit avec une lenteur souveraine. À mesure qu'il approchait, la nuit changeait de couleur autour de lui. Les étoiles se reflétaient sur ses écailles comme sur la surface d'un lac. Sa longue crinière de brume suivait chacun de ses mouvements. Ses cornes semblaient taillées dans l'ivoire de lunes anciennes. Il était immense. Lorsqu'il passa au-dessus des toits, les cheminées inclinèrent leur fumée. Les arbres du jardin frissonnèrent jusqu'aux racines. Mais rien ne se brisa. Sa puissance avançait avec la délicatesse d'une neige qui tombe. Le dragon se posa devant la maison. L'herbe se coucha sous son poids. Son corps formait une colline vivante. Alors il baissa la tête. Ses yeux, vastes et dorés, vinrent à la hauteur du visage ridé tourné vers lui. Il contenait des mers, des hivers, des aurores, des siècles sans nombre. La femme y vit passer les rizières noyées de pluie, les baies de brume, les volcans rouges, les plaines assoiffées. Elle y lut le monde entier, et elle tendit la main. Ses doigts, noueux et légers, touchèrent les écailles froides comme la pierre des torrents.
Sous cette fraîcheur battait une chaleur profonde, ancienne, patiente, et elle sourit. C'était toi. Le dragon ferma les yeux et il revit une enfant debout sur une falaise, une écharpe bleue battue par le vent, une main levée vers le ciel. Il comprit qu'il l'avait cherchée à travers les royaumes, les mers et les siècles, et qu'elle avait déjà croisé sa route. Un souffle doux sortit de ses narines, fit danser les cheveux blancs de la vieille femme, comme autrefois le vent de la montagne qui soulevait ceux de la fillette. Ils demeurèrent ainsi longtemps. Certaines reconnaissances n'ont pas besoin d'être expliquées. Voilà, j'espère que ce conte vous a plu. Je vous remercie de l'avoir écouté jusqu'au bout. Je tiens aussi à saluer chaleureusement celles et ceux qui m'écoutent en ce moment suite à la performance dansée et lue que j'ai donnée au Musée des Arts Asiatiques de Toulon. Et pour celles et ceux qui ne connaissent pas encore ce musée, je vous invite chaleureusement à le découvrir. Dans un écrin magnifique au bord de la mer, une collection exceptionnelle et incroyable d'objets, de peintures, de sculptures, de détails de l'architecture, tout cela venant de différents pays d'Asie. Merci encore d'avoir écouté ce conte. Merci aux abonnés. Si ce n'est pas encore le cas, n'hésitez pas à le faire pour ne rien perdre de l'activité de cette chaîne. Je vous le rappelle, les légendes de Monsieur Lee, c'est un conte d'1 heure chaque dimanche et également un conte plus court de 15 minutes chaque mercredi. Un conte cette fois-ci le mercredi destiné à un public familial que vous pouvez entendre en étant adulte mais aussi enfant et que vous pouvez partager avec celles et ceux qui vous sont chers. Je vous donne rendez-vous dimanche prochain pour un autre conte long. Je vous souhaite une bonne journée, une bonne soirée ou une belle nuit et je vous dis à bientôt.